bonjour, bonjour. Zot lé bien ? Oui, oui, moin, mi lé bien, moin. Ébin, figir aou ke, figir azot ke la, mi sa mont in ti kou, mi sa voir Mésyé Palmon. Zot i koné Mésyé Palmon, zot ? Sat i géri domoun avèk dé plant é tousa la. Ébin, la di amoin konmsa, li sa tir in lièv pou moin. É vien voir koman li sa tir son lièv. Ébin, mi koné pa si lé vré, in. Kanar. Mésyé Palmon, sé koi ou néna la ? La, moin néna kanar. In. Moin néna kok léspès. In. Si fo vann, mi vann, lé bon pou amenn o ron, in. Ah bon ? I batay a fon. Ou vann kok léspès osi ? Oui, i batay a fon. I batay a fon ? A fon, a fon. Oblizé fèrmé. In. Apré, moin néna in kalité ti kok i sort an Anglétèr, le poul, le kok le pli pti du mond, néna. Ah bon ? Ouais, i fé, la poul i fé 30, 40 gram, le kok i fé a pé pré 50, 60 gram. Sé tou ? Mé sa sé in poul miniatir, sa ? Ben oui. Ou néna sa osi, ou ? Oui. Ah bon, la kashèt oubien ? Non, ou voi pa li tèlman lé pti. On gard dan le park laba. La ou, la, li gonf ali. Ah, mi voi ali la. Atann, mi sa voir ali in ti kou la. Ah, sé sa alor. Ouais, sé sa. In, moin té koné poul Japon, mintnan néna poul anglé. Ah, gard grosèr son zèf. Lé pa gro, in ? Le gro zèf lé pa li, sa, le pli pti zèf. Ah, dakor alor. Lé bon alor. Mé kanar osi nou néna alor. Oui. In. Mé bon, pé zanimo la, dèrièr la. Doi avoir pré 80 tèt. 80 tèt. La, ou néna kok osi, té la, alor. Le san, le noir. In. Sa, kok anba. Ah bon. É apré, ou néna in afèr la, sa lé inprésionan. Sé koi sa, bann lapin la ? Sé lièv. Ah, sé pa lapin, sé lièv alor. Ah, sa, le vré lièv, sa, in. Sa, sé le vré lièv ? Ouais. In. Le vré lièv. Ah ben ouais, mi voi son zorèy la. Zorèy devan. Mé koman ou gingn soign bann lièv konmsa an kaptivité, oh ? Ah ben, lé oblizé fé par ésprè, in. Ah bon ? Ah oui. In. Oui. Mé sa, sé bann lièv lé né avèk ou, la ? Ouais, ouais, oui. Lé né isi ? Ouais, koman la ashté, lavé poin 1 kilo. Lavé poin 1 kilo, é apré la, mintnan, ou fine gingn bon ti pé konmsa ? Ben, la, néna ankor. In. Bon. Ouais. Ou néna bon ti pé, la ? Ben, komans avoir dé, troi. In. Ouais. Ah ouais. La, néna le mal, le mèt le femèl avèk. In, in. Gard, é banna lé mové, i paré ke bann lièv i mord, in. Lé vré sa ? Ben, si lé pa abitié, oui. Si lé pa abitié, i mord alor ? Ben oui. Mé mi mèt pa tro mon min dedan, moin, alor, in. Non, i mord pa, oui, non. In. On gard sinpleman lé zorèy. I rokoné par la grandèr zorèy. Par la grandèr zorèy ? Ouais. In. É pi la pat dèrièr. Ah ouais, la pat dèrièr lé pli gran. Oui, é la pat devan lé pli kourt. In. Ah bon, alor ? É ben, la, tout lé kazié lé plin. In. Rogard, sé la, néna pti. Ah, té la, néna dé pti ? Ah ben, néna pti, néna, voilà, néna nèf pti, néna uit pti. Ankor la. Ah, ouais, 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 ouais. Le pti. Le pti, lé né le 28 out. In. Le 28 out. Ah ben, mi voi ali la. É la, si sa va tro filmé, la, le momon va sorti moin. Non, i sort pa si, oui, la. Sort pa si moin. Non, fé avans, oui, in, la. In. Ah bon, atann, mi gard in ti kou. Ouais. Koman i lé, bann ti lièv, alor ? Ben, sa, la grosèr, i lé le 28 out, sa lé né. Le 28 out, sa lé né, alor ? Ouais. In, in. A pé pré in moi. Ouais. Mé sa, bann lièv la, lé parèy lapin, sa, sétadir ke kan i komans proliféré, i prolifèr bonpé, vitman ? Ben, lé difisil, apré, pou komansé, apré, sa va. Ah oui, sa va. Rogard le pti, la. Ah, la, i voi bien. Ah, lé zoli, le pti lapin, in. Anfin, le pti lièv, in. Ouais, pti lièv, in. Mé lontan, domoun té di gingn pa soign lièv an kaptivité, donk lé pa vré, non ? Oui, mé té sovaz. Lontan, lavé, lièv lété bokou sovaz. In. Ariv a koté, té sa, ben la, fini sivilizé, ben, lé né avèk moin. Ah. É la, kan in moun i vien la, ben, li kour api, la, ou pé trapé, karésé, tousa, ouais. Mé le promié lièv ou la gagné, sété in lièv dé shan, in lièv, Ah, sé lièv de Bèlzik, moin, sé parti ashté sa dan lé o Piton Sin-Lé, mèm konn pi landroi. Ah bon ? Sé 300 éro, ma pèy la pèr. Ah bon, 300 éro la pèr ? 300 éro la pèr. É la, mintnan, si kèlkin i vé, 50 éro, inn, mi vann ali. Ah. Pou fé kari ou pou soigné. É le gou lé vréman méyèr ? Ah, lé méyèr. Ah. Si ou fé sivé sanm sa la, ou rogrèt pa. Moin, mi di aou fransman, ou rogrètra pa. Ah. Ouais, ouais, sé kékshoz vréman bon. Ah bon, alor ? Parske la, mi vèy azot, kan i pas a la télé, sé Kanal Austral, la. La kuizine. Ah. La kuizine, la. Ben la, si zot i demann amoin vann, zot fé pa troi, pa kat, zot fé zot kuizine, mi vann azot, moin. Hein. Ah oui. Ben, lé bon. Ben la, zordi, paré ou vann pa moin inn, ou donn amoin inn. Mi donn aou. Ou donn amoin inn. Mi donn aou inn. Ah bon ? Parske dopi lontan, dopi Samuel i koné aou. Hein. Moin, moin la ni laba. Ou té trap in kalandrié, in afèr, ou rann amoin sèrvis, kan ou film amoin, ou fé pas amoin dan la télé. Hein. Mi vann pa ou, mi donn aou. É an plis, ou va di amoin, ou nétoy pou moin tout. Oui, mi fé tout. É la, ou sa tienn pou moin tout suit ? Oui, mèm pa in kar d'èr, moin fini. In kar d'èr, ou gingn tienn, plisé tout ? Ah, fini tout, mi devé donn sa, sé mi donn aou tout suit. Ah, bin, lé bon, mé mi atann aou, moin, alor. Ah bin oui, rogard lékèl ou vé dedan. Ah, ou mèm shoizi lékèl ou vé. Ah, ou mèm shoizi. Ah, ou mèm, rogard. Hein ? Rogard sa, koman lé zoli. Non, sa, tro zèn, sa, hein. Tro zèn, sa, laba. Hein ? Laba, avèk lo noir. Hein. Lékèl ou vé ? Alé, pran sak ou vé. Pran inn lé pa noir, mi èm pa tro, moin. Parske lo noir, ou na rienk inn. Hein, vo mié lès ali la, pou la rasine. Ouais. Pou la rasine, sa mi di, moin, la. Pou léspès. Ah, hein ? Ah, nora dot, sa, apré. Nora dot. Non, mé pran in gri, in maron, hein. Voilà. Ah, i fo tenir for, hein. Ah, sonn son poi. 2 a 3 kilo in bout. Sa, 3 kilo, sa ? Oui, sonn son poi, sinpleman. Hein ? Non, tenir for, for. Ah, mé si mi tenir, sé la, non, for, gard sa, gard sa, gard sa. For, for. Ah oui, oui, oui. Oh. I doi avoir 3 kilo. Ah bin oui, na 3 kilo vréman, sa, hein. Ah bin oui. Larg pa, isi, non, mi larg pa, mi larg pa, mi larg pa. Gard koman mi tienbo for la, hein. Voilà, mi lès sa, alor. Hein ? Na 3 kilo in bout. Hein. É koman ou tienn ali, ou ? Non, i fo tenir for. Fo tenir ? Ah oui. Hein. Rogard la, hein. Hein ? In kar de min. Isi. Bin, lé dan, sa, domoun i rogard sa, va dir amoin konmsa, bin, i fé martir lo zanimo. La poin dot posibilité pou tié lièv. I fo flank in kou si son kou konmsa, fé amoin. La, li kas son kou. Ouais. É apré, sa va, i amar ali, plis tout suit, tout suit, fini, fini. Tout suit, tout suit, tout suit, alor, hein ? Oui. Mé de tout fason, fo bien i tié zanimo pou manzé. Ah, bin oui. Si ou vé manz lièv, fo ou tié pa li, koman i fé ? Ah, bin, ou antann pa lièv lé mor dan karo kann, ou sa ramas in lièv mor pou manzé. Ah non, sèt lé mor, mi manz pa. Si néna lo san lé kayé, mi manz pa. Hein. Mi manz ke sèt lé vivan. Voilà. Hein, hein. É la, ou oi sa kok andan laba la. Hein. Sa i batay amor. Troi i antir ali, li kour pa. Ah bon ? Na plizièr mi vann osi. Hein. Si kèlkin la bezoin, vien oir amoin pli vit posib, mi vann azot. Lé bon, alor. Zis pou amenn o ron. Hein. É la, ou sa plis ali, la, alor ? Hein ? Ou plis ali, ou sa plisé ? Bin. Hein. Ah bin, la, in instan, plis sa. In instan, plis sa ? Ah oui, oui. Ah bin, mi vien, mi vien, alor. Konmsa, kan ou pas, kan ou pas pou lémision la, fé pa moin in kou, la. Hein. La di amoin, koman ou pas pa tro souvan, sé sa, kan domoun pa tro domoun sort isi, pa tro domoun. É bin, kosa ou la fé avèk la po la ? La po, sa, sé la po lièv, sa, non ? La po lièv la ? Hein. In sekré. Sa, sé in sekré, sa, la po lièv la ? In sekré ke pèrsone i koné pa. Mé kosa ou fé avèk sa, alor ? Non, bin, mi pé pa dir. É si ou la bezoin, ma di aou. Hein, mé la, dan télé, fo pa di. Sé pou soign in zanimo, pou soign in moun, pou soign in, hein ? Sa fé pou tout. É akoz ou na gro zèf, bèl ti zèf konmsa, sa, sé zèf. Sa, sé zèf de ti poul d'Angletèr, la. Ti poul d'Angletèr, la. Ouais. Bin, poul Japon, moin, té koné, mintnan, na poul Angletèr. Rogard koman i lé. Bon, alé, lé pti. Sa pèy 150 éro la pèr, sa. Hein. Bin, la, rogard, la. Ou voi bien, sé in zèf kok. Mé ou alé, ou alé. Sa osi, sé in zèf kok, fé dé. La, sé sa, sa plis sa pou. Mé akoz fo in léshèl pou plis lo... Mé pandi ali. Ah, pou pandi ali, fo in léshèl, alor. Ouais, ouais, ouais. Ah, bin ouais. Ah, donk lé astisié, zafèr, alor. Ou pran in gran léskabo, omoin konmsa ou gingn pandi lo lapin dedan, anfin, lo lièv, hein. Ah, mèm pa in kar d'èr, ouais, fini. Mèm pa in kar d'èr, la fini, alor ? Ah, oui. Sa, sé koi, sa ? Sé dé kroshé pou la fabriké ? Ah, mé non, pou la fabriké, ou la ashté sa ? Ah, sa, moin la ashté, mi amar la, pou moin amar la pat. Ah bon, donk ékipé konmsa, alor ? Alé, va, alé, in ti instan, mi donn osi. Vit é bien. Hein. Ah oui. In zour, koman i fé tap la-o la ? Vit, moin, vit, aou, moin konmsa, rienk pou moin oir in kou koman i lé. Hein ? Ou amar lo pat. É ou na fisèl toultan, mèm shoz, ou itiliz fisèl toultan ? Ah oui. Toultan lo mèm fisèl, ouais. Ah, ou lékolozi, ouais, ou zèt pa, ou. Non. Hein ? Ou itiliz lo mèm fisèl partou. Ah oui. Hein. Voilà. É la, ou pandi ali vitman konmsa in instan. La. La. La, mi fé in né. Ah, bin, ah ouais, la, moin, dan lontan, té fini rézèrv sa pou ou, mé moin lavé pi téléfone, demoun la vol téléfone. Hein, mé lo téléfone osi té pi bon. Non, demoun la pa anbèt, falé. Té falé sa fèr. Hein, é la, domoun i apèl amoin tou lé zour, li bezoin oir mésyé Palmont, li bezoin in médikaman, li bezoin in plant, hein. Ébin, mi donn aou tout suit, la. Hein, out niméro téléfone, lé bon, ma fine ékri dosou, moin, la. Fini. Mi koné lo niméro, moin, la. Bin, ékri dosou, hein. Bin. É la, ou plis sa konm i plis in kabri, non ? Apépré parèy. Apépré parèy ? Apépré parèy. Hein. É sa pli vit ke plis in kabri. Ah, kabri, kabri, plis zafèr. Hein. Hein, Jean-Marie Léo, sékré èk la po sa. Hein. Na pa pèrsone i koné sa La Rényon. Ah bon ? Ah non. Hein. É sé mi di aou, pèrsone i koné pa. É i fo la po lièv mèm oubien la po lapin, lé bon ? Hein, po lièv. La po lièv, alor ? Ouais. I fo pasé la po lapin. Ouais. Mi di aou pa o plis, hein, si in moun sa fé gran rèd, hein, si moin prépar in po li, hein, kan li va kouri, li va alé, in soval i suivra pa li dèrièr. Ah bon ? Ouais. Hein. Mé zot dé mésyé Sangara difé, parèy zot. Non, mé, oui, mé li, li koné dé shoz. Hein. Li poz aou késtion, ou di ali, mé apré, li rodi sa a la télé. Hein. Ah bon ? Hein, ma di ali sa alor. Non, mé li, sé ke mi koné, mi koné pa si li koné. Hein, pétèt. Shakinn son afèr. Ouais. Hein ? Ouais. Shakinn son afèr. Parske moin, moin té vé pas in kou, kan zot i fé zot afèr la-o la. Émisyon de kuizine. Ouais, mi di, ma, si té di amoin vien fé in tour, moin noré alé, mé la pa pèrsone i invit amoin. Bin, la proshèn foi, ma invit aou. Hein ? Oui, mé fo pran dé niméro téléfone. Fo pran lo fiks. Hein ? Fo pran lo fiks avèk lo Avèk lo téléfone portab. Ouais. Hein ? Parske si inn lé pa trapé, lot i trap. Lot i trap, lé bon. Ma di aou proshèn foi. Parske toultan mi di, ma si i di amoin vien fé in tour, moin noré alé. Hein. Mé pèrsone i di pa moin. Ah, bin, ma di aou proshèn foi, hein ? Ouais. Ma di aou proshèn foi. Sé mi oi, atann, mi koup in pé son boyo. Voilà, pou ral dési. Non, pou, sa lé sho. Hein, bin oui, la, li lé fré, hein. Ah, ou koné, alor. Sa pa mèt dan frizidèr, pa mèt rien, sa, hein. Ah, non. La, li vien tié mèm, la. Ouais. É la, ou anlèv son linz, hein. La, oui, koman ma fé sa vit. Ma, mi oi koman ou fé sa vit, la. Sa vit, hein. Bin, 5 minit. Donk, domoun i apèl aou, i vien trap ali avèk ou, alor. Eh bin, di don. Ouais. Parske si zot i vien pa trapé, ou di amoin amenn, apré, konm i a, bin, ou pran pa. Ah, bin oui. Ah, sé sa, sé grav. É sa, kan i tié, i fo domoun i vien, konm ou la, konm ou la di amoin, si ma bezoin, vien, ou tié tout suit. Ouais. Hein ? Mé ou tié pa an avans, mèt pa la. Ah, non, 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 non. Listoir pou konzèlatèr, ah, sa, pa bon, sa. Hein. Ah, moin, si moin na bezoin, si ou la vi, ma di, mèm pa in kar d'èr. Ah, bin oui, hein. É la, mon loto lé garé dan bor shomin laba, an plin milié la rout, hein. Ma la gar lo loto, ma ni tout suit, la trap sa la. Ah. Tié tout suit, la plish tout suit. Ah la, moin prèsk fini. Hein. Mé ou pé tir rienk la tèt. É la tèt, i manz sa ? Bin, tout. Tout i manz ? Bin oui, la tèt, tout i manz. Hein. O kontrèr, mi sa di aou in afèr. Hein. Fé pas in pé plis bann zafèr la, listoir, sèt, lé zémision, i pas sa pou domoun téléfone la. Hein. Domoun i demann amoin akoz ou pas pa plis sa. Hein, bin, mi pas in pé tazantan. Non, mé la, rienk zordi la pasé. Ah bon ? Ouais. Ah, mé tazantan. Mé fé konm sèt avèk mésyé Sangara Difé. Ouais. Tazantan, mi pas in pé aou, in pé ali. Hein ? Sangara Difé i pas plis ke moin. La, zot dé lé zalou isi. Non, moin pa zalou, mé ali, mi oi in pé plis. Hein, ou oi ali in ti pé plis. Bin. Hein ? Bin, lé bon, bin, tazantan, moin, mi oi aou in ti pé plis osi. Moin, OK, rakont in ti pé out bann zafèr domoun, alor. Hein ? Ouais. Ah, ou lé plis lé plant, ou non ? Ah, plant. Plant, hein ? Plant, hein, koman i vé dir, ou i apèl la ri. Ouais. Ma mont aou, dan in instan. Ouais, ou lé ankor la, mèm ? Ah, bin, la pousé. La pousé ? Lé si 200 grin, la, in grin mèm la pousé. Ah bon ? Ay, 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 ay. Bin, lé délika, alor. Sa, sé in afèr, lé difisil a trouvé. Hein. La, mi sa mèt sa dan frizidèr, la po la. Hein. É la, la po la, ou mèt ali dan frizidèr, é apré, ou sa travay ali apré. I fo fé sèk ali. Fo fé sèk ali. I fo fé sèk. Hein. Donk, pou in moun i vé fé maraton é tout sa, lé bon. Non, bin, i fo konèt préparé avan. Bin, ma di Jean-Pierre, vé, moin, la proshèn foi, vien oir aou in kou. Hein ? Ali fé maraton, li, hein ? Ali, sé in shanpion, sa. Ah, sa, sé in shanpion, sa. Sa parti partou dan le monn antié, sa, hein ? Ouais. Bin, i paré li la sort in liv. Ma antann parl èk demoun, mé li la pankor di amoin. Bin, avan osi, moin té devré fé sort inn, mé la pa inn pou èd amoin. La pa inn pou èd aou ? Non, la pa pèrsone pou èd amoin. Mé i fodra nou aranz sa, alor, hein ? Sa, mé i fo fé, parske i fo fé foto. Hein ? I fo fé foto dé plant é tou. Dé plant, i fo fé mon foto, i fo vèy koman présion, i na in moun, i, kan présion kèlkin, ou film osi. Bin. Mé bon, non, sa. La, ou vid ali tout suit, la, alor. Ah, bin, mi fé tout suit pou ou, moin. Hein. Mé bon. Moin, mi di, ou la pa bezoin in kar d'èr pou mèt sa, pou fini. Pa bezoin in kar d'èr ? Non. Mèm ou la pa bezoin in kar d'èr. In kar d'èr, ankor, fo gardé in pé. Hein. Ou lès lo foi dedan, hein ? Ouais. Ah, sé la mi anvoy déor, la trip, la trip. Hein. Mi oi, mi oi. Zis parske ou la fé pas sa a la télé, ou la mèt sa dedan, bin, ou lé fièr demoun, demoun i sa demann aou. Eh, Jean-Claude, de kèl koté mésyé i abit ? Ah, kèl koté moin, mark out niméro, demoun la bezoin, li vien apèl aou, hein ? Oui, bin, avan, sa ou apré. Oui, bin, oui. Voilà. Voilà, la lé bon, la fini. Mèm sa koupé, la fini, voilà. Sa koupé, ou la fini ? La fini, voilà. La, konm i di, prépar zépis laba, non, é moin, lo tan zépis, pankor fine préparé isi, moin fini. Fo fini koup la, bien isi, alor. La bien kantité néna, la, néna ankor uit isi. Hein. La, demoun i di, moin, sé mi pran la, la. Sé parske mi pé pa manzé tout. 50 éro, vann in lièv. Ah oui, lé oblizé, té. Nétoiyé tout ? Ah, hein. Ah bon, vivan, hein ? Vivan, vivan. Ah bon, hein. Si demoun i vé, li pran, si li vé pa, lès tonbé. Hein. Sa mi rod zèrb pikan, fèy de shou, tout kalité zafèr mi trouv, mi, zèrb mi sa rodé partou. Hein. Koman, ouais, lo san lé pa kayé konm de sèrtin i fé. Lo san lé kayé a droit, a gosh, lé sal, la plim. Hein. Ah, moin, mi fé pa sa, moin. Mi donn, ouais, zafèr lé prop. La di konmsa, la pat lapin i sèrv osi. Hein, la, nou néna la pat la, la pat lapin. Sa pa lapin, sa. Hein, la pat lièv. Lièv. La pat lièv i sèrv pa ? Ah, na demoun i rakont bonpé de shoz. Dési la tèr, na demoun i rakont bonpé de shoz. Hein. Mé an rézon, sa di, na bonpé de moun lé pri avèk mal de gorz, hein, avèk l'apnée du sommeil. Hein. Sa, on pé trouv in posibilité pou arété. Ah bon ? L'apnée du sommeil, sa sé in maladi ki toush bonpé de moun, sa, hein ? Oui, oui, oui. Ah bon ? Oui. É tout demoun i respir mal, lo né, é tout kalité zafèr la. Mé demoun, i di, atann, zafèr, zot i suiv pa, zot i di, ouais, i fé pa rien. Hein. I fé pa rien, i fé pa rien, parske zot la pa konfians an zot mèm. Ah bon ? Voilà. Hein. Voilà, bien marrant. Mé bon. Bien marrant. Ah bin voilà, ma fine gingn mon lièv, moin la. In instan, hein, an moin de 15 minit. La poin 15 minit. La poin 15 minit. Non, la poin 15 minit. Bin, lé bon, alor. Bin. Alor, in ti kou out pié d'boi, alor ? Oui, on gard la po lièv, ma mèt laba, la. Mi oi, mi oi la po lièv, ou la mèt sèk, la. Hein. Sa ? Mi fé marsh aou, in zourné, in shoval i suiv pa ou. Ah bon ? Ouais, avèk sa. Hein. Vien, mont, pou lo pran. Sé li, i apèl la ru. On gard sur Internet, ou va voir. La ru ? Oui. Hein. É sa, li di lé toksik. Hein. Mé si in moun la itiliz sa, li koné itilizé, okin poizon, okin maladi i rant pa dan out kor. Hein. Ouais, avèk sa. Ah bon ? Sa. Hein. Sa. Ah ouais ? Oui, sa. É sa, i sèrv pou koi sa ? Pou gérir tout maladi ? Pou tout sort kalité maladi o monn. Tout sort kalité, mé sé la plant mazik sa, alor ? Mé la farmasi i vé pa itiliz sa. I vé pa itiliz sa, la farmasi ? Bin, parske zot va mèt la klé dsi la port. Zot va mèt la klé dsi la port, ouais, si itiliz sa. É sa, oh, sa sé lo gimov. Sa sé lo gimov, hein ? Regard koman i lé. Gimov, hein ? Gimov. Ah ouais. Sa mi antann parlé défoi dan bann liv la, hein, lo gimov, hein. Sa ma fé vnir sa, hein. É sa, lo gimov la, i sèrv pou koi, li ? Li parèy in ti pé, li parèy in ti pé sa plant, sa, i resanm in ti pé la mant, fèy de mant, hein. Oui. In ti pé, i resanm, hein. Oui, oui. Ouais, ouais, hein. Voilà, hein. Bin. Bès, bès atèr, mon frèr. Ouais, ouais, mi oi ali, hein. Sa sé lo mov. Lo plant mov, i vann an farmasi. Ah bon ? Sa sé lo pié. Lo pié de koman i apèl ali ? Lo mov. Lo mov. Sa, lo mov. Ah. Laba, gimov, sa sé lo mov. Ah, la sé lo gimov, laba sé lo mov, alor, hein ? Oui, i fo pa fé sa. É apré, néna sa osi, néna lorti. Banna mèt dési Facebook. Hein. Lorti i pous pa zamé a La Rényon, é i trouvra zamé. É vien, ma mont aou. Hein, é ou la gingn fé pousé, ou ? Oui. Hein. Oui. Oh, oh, mi mont aou an dé koté, hein. Dé koté ? Ouais. Hein. Ouais, la, tout kalité pié d'boi ou néna isi. Sa, sé na fé lo bin avèk sa, mi koné osi, non, sa, hein. Sa pou pirifié lo san, hein. Sa, sé pou pirifié lo san, hein. Ah oui. É sa, sé out pié ? Ah, ma pa tir mon pié, sa, pi rien. Hein. Sé li lorti. Sé li lorti, la, alor. Pa tout mèt dedan, apré, atansion, i grat aou, hein. Hein. Ou gingn pi siporté, hein. Ah, mé pas pa mon min dedan, moin, alor. Mi di tout suit, hein, sé li. É i sèrv pou koi, li ? Pou pirifié le san. Li, sé pou pirifié le san, alor, hein. Aïe, aïe, aïe. Ah, bin, li na zéping. Non. Hein. Mé la, sa grat, la. Ah, la, la, ou la toush ali, la grat aou, alor. Bin, li pik pli for ke zégui, i fé pik aou. Ah bon ? Ouais. Ah, la, ah, le pié. Nou alé laba, la, nou alé, nou alé laba. La. Hein ? La, sa. Hein. É la ankor le pié. Ouais, ouais. Sa i grat, hein. I pirifi le san avèk sa. É koman i, kosa i itiliz ? I itiliz le fèy oubien i itiliz le fèy. Le fèy ? Bin, la, ou fé bouyi le fèy ? La, bin, in ot zour, ma donn aou in romèd avèk bann grin. Hein. Mé a la télé, mi pé pa doné parske demoun sera trè étoné. Ah bon ? Bin, in trik pèrsone i koné pa. Ah. Bin, é sa, sé la soz. Ah, sa, sé la soz, alor. La soz. Ouais, ouais. É sa, sé médisinal, sé mèt dan kari, é sa, i fé sa. I mèt dan kari osi, sa ? Oui. É sa, i fé bonpé tizane avèk. Ah bon ? Hein ? É la, moin néna in pié vèrvèn. Vèrvèn, mé akoz pié vèrvèn konmsa, i sort an bransh konmsa, li ? Eh bin, lé gran, li grandi vit. Ah, li grandi vit, alor. Oui. Hein ? É ankor in pié orti. Orti. Demoun la mèt si Facebook. Hein. Demoun mèm la mont amoin. Hein. I, la poin. I pous pa La Rényon. I pous pa La Rényon ? Non. Ah bin la, ou néna in bon ti pé la, astèr, hein ? Rogard le pié. La, mi oi ou néna in bon ti pé la, hein ? Pa sèlman in kou, sinpleman. Fo trouvé fé in ésé. Fé konmsa. Ah, apré, i grat amoin la. I grat, i grat, bon, i grat, ah, oui, oui, oui. Ah bin la, nou voi ali la. Rogard sa. Ah ouais, nou voi ali la. Rogard sa. Hein, hein. Rogard sa la. Ouais. La. Sa la poin produi shimik ladan. Hein. Sa lé natirèl, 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 natirèl. Hein, ouais, ouais, ouais. É sa, sé in brèd ke demoun i koné pa. Sa. Hein. Sa i apèl gondol. Gondol ? Gondol. Gondol ? Oui, gondol. Rogard koman i lé. Sa lé gra, koman sa. Hein. É isi, i apèl sa lépinar malbaran. Lépinar malbar ? Bin, i apèl sa lépinar malbar, mé sa, sé gondol. Sa, i manz dan la soup. Hein. I manz dan plizièr zafèr. Hein. É lé bon osi pou la santé, sa ? Ah oui, ouais, ouais, oui. É la, moin di sa, mé si ou vé konèt la, vréman la semans, le grin sa, kosa i fé avèk, ou koz amoin an déor de sa. Lé bon, alor, proshèn foi. Parske demoun i fé tro le konésèr koméla, i fé tro de shoz k'i fo pa fèr. É apré, kan zot lé pri o pièz, zot i kri way. Ébin, si mi di aou, moin lé pa malad, okin doulèr, okin anomali, moin na poin. Rogard laz ke moin néna. Kèl az ou néna ? Moin na 58 an. 58 an. Ah oui, la, lé bien, ou na 58 an. Oui. Hein, in ti pé plis, non ? É o kontrèr, mé si ou pèrmé amoin de dir kékshoz. 85 an. Ah, zamé. Bin, 58, ou dévia ali a lanvèr, i fé 85, hein. Mon pli vié frèr, i ariv pa laba. Hein. Mé an rézon, sé, si pèrmé amoin de dir sa, pou la rout litoral. Oui. Si la rézion ou le responsab de la rout de litoral, le préfé, i vé gingn ros pou fini la rout, i vien oir moin, mi donn. La kantité zot la bezoin, la pa bezoin alé rod ayèr. Ou fabrik ros osi ? Mi donn azot la kantité i vé. Hein. Piske nou néna, la rout Tamarin i pas dési, néna 154 000 golèt karé, é bientôt, tout sera partazé é a vann. Hein. Sak i vé kontak amoin, li kontak amoin. Le niméro ke ma donn azot, sé 06 92 77 80 50. Je répète, 06 92 77 80 50. Mé sèl ki kontak amoin, pou, si i vé pran le parsèl. Mé la poin voizin a koté, sa krié. La poin, la poin, la poin, la poin, la poin. Hein, parske koméla, dé kou in ta galé, la fo gard tout, la poin demoun, hein. I tous par anba la fèrm Koray Sin-Lé, ziska la rout Kolimason la-o. Mé bon, le térin. Ou lé sir, parske mi mèt aou dan télé, moin, la, hein. Ouais, mèt aou, moin, pa de problèm. Mèt aou, pa de problèm. Omoin, va fini anfin sèt rout-la. Parske tout lé papié lé an ord, i arèt zis a dépozé. Hein. Bin, lé bon, a ki vé lantann, hein ? Si zot i trouv pa galé, i apèl mésyé Palmont. Apèl amoin, si zot i trouv pa galé, téléfone amoin. Ouais. Kan zot lavé téléfone amoin, sé an 2014, moin lété an Frans. Moin té an Frans, é la téléfone, Samuel la pran, la téléfone an dé foi, é la di, moin lé pa la, olié ke li pran lo niméro, moin rapèl banna, é sa, li di, sété in zorèy la téléfoné, mé mi koné pa sa. Bin voilà, la ou la pas in mésaz, alor. Sa la bezoin galé osi, si zot la bezoin galé, la kantité zot la bezoin pou fini la rout, mi donn azot. Lé bon, alor, OK. Alor, si zot la bezoin plant pou soign azot, ou donn azot osi. Oui, mé sa laba, pié koton, ou koné koman i lé, ou ? Pié koton, oui, mi koné pié koton, moin, bin. Ou koné, koné pa ? Bin, pié koton, oui, mi koné. Sa, sé in pié koton, sa. Hein. La, néna, laba, néna. É pié koton, ou plant pou koi ? Pou fé zoli, bin, mi ramas lo koton pou pli tar, kan moin la bezoin pou mi lav, mi nétoiy, pou mèt prop, pou moin gingn koton, pa bezoin ashté la farmasi. Hein, bin, koton i kout pa shèr la farmasi. Mé kout, i kout pa shèr, sé, mé kan sa i komans tardé, néna in blok konmsa. Néna bonpé. Ouais. Bon, alor, OK, alor. Bin, lé bon, mésyé Palmont, mèrsi bien pou lo lapin, anfin non, lo lapin, lo lièv. Lo lièv, lo lièv. Lo lièv, hein. Mé si in zour kèlkin la bezoin lièv, li fé kontak amoin. Si li vé in kok pou amenn o ron, li vien oir amoin. Mé si li vé in malbar, in kok pou tié osi, néna ? Ah oui, pou fé sèrvis pou lo noir. Ah, néna, néna, néna. Ah, pou lo noir, tout néna, alor. Pou lo noir, tout mon zanimo lé noir. Ah bon ? É mèm mon koulèr, moin. Ah. Mé moin, mi di, oh, mi vann, moin la di, mi vann, mi donn pa. Ah. Sèl ki la bezoin, li vien oir amoin. É sèl ki la bezoin in plant pou soulaz azot, zot i pé kontak amoin. Oui. Dési lo 06 92 77 80 50. Lé bon. Lé pa de problèm. Sou moin la, lé bon. Hein, hein. Lé pa de problèm. Si zot i gingn pa kontak amoin, téléfone radio Kanal Austral. Kanal Austral. Voilà, mé dopi dé troi zour, tout lo moun i téléfone amoin, la, ou la vi, hein. Apré, i di big up. Kanal Austral. Lé bon, alor. Mé mi di azot, kan zot i téléfone amoin, anvoy pa mésaz, mésaz, mi pran pa zamé, zamé, zamé. Lé bon, alor. Mi pran ke kou d'téléfone ki sonn, mi réponn. De tout fason, ou réponn o téléfone toultan. Ouais, mi réponn toultan, moin, pa de problèm. Mé bon, hein. Mé sinploman, mi di in afèr, dési tout la maladi, néna touzour, i trouv touzour in plant pou shak maladi. Mèm si in moun lé kasté, moin, mi fé pa de dépans pou la pèrsone. La pèrsone i dépans par li mèm, épi apré, si li vé fé, li fé, si li vé pa, tanpi, hein. Ou vé dir in moun lé sour, i trouv in médikaman, i fé ke li antann zorèy. Oui, li antann. Mé akoz tout sa, bann gran, gran médsin la, pou konèt sa, i rod zaparèy, tout sa. La médsin, i fé dé zopito, lé gran konm in térin, konm in, bon, ma di in afèr. Konm Carrefour, konm Score. Mon zorèy droit la, sa, moin lavé, moin, 50 poison an arièr. Zordi, mi antann plis ke la droit. É moin, plant mèm ? Non, moin la prépar in produi. Moin la fé dé trik avèk mon zorèy. Zordi, mi antann bien. É mèm si in moun néna la gorz anflamé, la gorz anflamé, oubien la gorz i fé mal, néna touzour in trik, mé i trouv touzour in posibilité pou amélior sa. É sa, mi aprouv é mi asir a 100 %. Mé bon, alor. É néna doktèr, i vé konèt kosa mi fé, mé li konèra pa, mi donra pa zamé. Bin, in zour, ou trouv in pakèt moun va débark dovan out kaz, té la. Bin, sa, rien, sa. Sa, pa de problèm, sa. Débark ali. Mé a shak pèrsone, avan mi donn ali in produi, i fo mi poz dé késtion avan de sèrtin shoz. Parske si li parti rod dé shoz k'i fo pa, é apré, li di, mé i donn in plant, i sèrv pa rien. I sèrv pa rien. Mé koman ou la aprann tout sa, ou ? Ou la fine di anou dan plizièr émision, hein, mé moin la fine oublié. Moin lé né prèsk avèk. É moin la pas dan dé zéprèv é dé zéprèv. Moin, i fo kèlkin ki koné la soufrans de son kor pèrsonèl, son kor pèrsonèl, pou li konèt kan kèlkin i di konmsa, di, moin lé malad, mi souf, moin néna doulèr isi, moin néna doulèr laba, pou konèt la doulèr dé zot. Mé sèl ki koné pa la soufrans, i konèra pa la doulèr dé zot. Moin lé la, sétadir pou édé sèl ki la bezoin lèd, sèl ki, sa, de sèrtin sans, hein, mé pa tou lé sans. Mé parske de sèrtin sans, sa la, i pé pa liv dé sékré. An déor de la télévizion, mi pé liv aou de sèrtin shoz. La, par égzanp, kèlkin konm la, ou na lé gout, é sa, moin la di aou. Ma pi la gout, moin, mintnan. Mé ou la fé, sé ke moin lavé di aou. Bin, moin la fé. La pasé. Oui. É bin, é sa, sé pa demoun la di amoin sa. Mé solman, moin la itiliz in pé osi médikaman médsin, hein. Oui. Mi sa pa ramas o mantèr, hein. Oui, mé moin, sé ke mi fé in ti pé lé dé. Oui, moin, mé la, zordi, moin na la shans, ma pi la gout. É moin, sé ke mi donn. 20 an la gout, zordi, pi. Moin, sé ke mi donn, é sa, i marsh trè, trè bien. La fami, atann, i pas dési Kanal Austral, demoun i di amoin, ah, mon doktèr la donn amoin sa, moin lé géri. Pli tar, li va lèv, li va sort droit, va alé gosh, li va sort gosh, va alé droit, li sera bézé mèm. É bin, mi souèt ke tout demoun i pas su Kanal Austral, i ékout, ke se soi ninport kèl ras. i fo pa in zour ke li lé pri o pièz, ke li trouv pi san sortir. Parske le médikaman la, sé in produi shimik, lé pa fé a baz natirèl. Mé mésyé Palmont, nou va dir kan mèm ke lavi d'in médsin lé inportan, i fo touzour osi pran lavi de son médsin. Oui, médsin, li va donn aou produi la. Pou li, ali, li anpos larzan tou lé moi, li. Mé moin, kan mi donn in romèd konmsa la, pli souvan, mi donn gratuit. Mi donn gratuit. É moin, moin pa bezoin lordonans, moin pa bezoin rien. Mi di aou, fé sa, fé sa, ou lès sa. É si ou néna in doulèr, é sa, mi redi aou in dézièm foi, ou néna in doulèr ki pas pa, néna in produi, i fo préparé. Oui. I fo préparé le produi, le produi i apèl la moutarde du diable. La moutarde du diable ? Oui, é sa mi prépar. É si moin prépar sa, moin la donn aou, ou pé bros aou tou lé zour pandan 15 zour, 15 zour, oubien 3 semèn, ou la pi ditou doulèr é ou lé an form a 100 %. É ou néna sa dan out zardin, té la ? Ah ben, lé préparé sa, dan la kaz, sa. Mé sé pa in plant ? Non. Sé pa in plant, alor ? Non. I tir in trik dan lé zanimo. Ah bon ? In trik dan lé zanimo, é apré, néna dé konplikasion i mèt avèk. Moin la fé vni produi pou moin mèt dedan, i sort péi aziatik. I kout 70 éro. In ti bokal, mèm pa 100 mililit. Hein ? I kout 70 éro, moin la fé vni troi. Troi, na kat. É lézot, i trouv isi. É moin mèt sa dedan. Ébin, si in moun na doulèr, li la bien bros ali, lo bout 1 èr d'tan, 2 èr d'tan apré, pi doulèr. É pi doulèr. Ah, pi doulèr. É doulèr, sa va pou de vré. Ah, oui. Bin, solman, i fo konèt. Nou rankont la, tout moun i ékout anou, néna bonpé moun i sa apèl aou. Konm dèrnièrman la, bonpé moun la apèl amoin la. Oui. Mé apré, koman ou fé avèk tout sa de moun la, ou na asé de plant isi, shakinn son zour, shakinn lèr. Ah bon ? Bin, néna in mésyé Sin-Dni. Li la téléfone amoin, promié foi, li souf, li gingn pi marsé, li na dé grav problèm. Moin la di, fé, kan li téléfone amoin, li di amoin, li na pi rien, rien, rien. Sé sa, sé konm la donn, mi di, la, i tir in trik dan lé zanimo pou prépar sa. Bon. Apré, mi koné pa son non, hein. Li di amoin, in manm de sa fami, li na in grav problèm. Mi di, li na tèl shoz, tèl shoz, tèl shoz. Li di amoin, li va oir, ma rapèl aou, li la pi rapélé, li la pi di rien. Bin, lo zour li rapèl amoin la. Bin, mi di, moin lé présé, moin la bezoin alé. Ah bon ? Ah oui, moin lé konmsa. Mi di, oh, moin lé présé, moin la bezoin alé. Bin, inkièt pa, ou va rapèl amoin pli tar, pli tar, mi réponn pi aou, moin. Ah bon ? Ah bin oui, parske ou déranz amoin tazantan, épi kan mi fine di aou konmsa, i fo fé tèl shoz, tèl shoz, tèl shoz, tèl shoz, bin, ou fé, é apré, alor, konm kékshoz ou larg lo kor, ah bin, poukosa ou téléfone amoin, i sèrv a rien. É sa, isi, a La Rényon, konbien pèrsone néna légzéma ? É sa doktèr, i mèt produi dési, é sa, i manz, i manz, i grat, i trouv pi in posibilité. Mé sa, lé fasil, néna de produi isi. Si ou prépar aou mèm, ou fé, ou mèt dési, ou lé géri a 100 %. Non ? Ouais. É bin, néna de moun i konpran pa sa. Néna de moun i konpran pa sa. Doktèr, in ti kou d'kongn, doktèr. In mal de tèt, doktèr. Mon vant, moin la gingn la diaré, doktèr. Moin néna in ansh i fé mal, i boit in ti pé, doktèr. Lo pié la tourné, doktèr. Mi donn solman in romèd, mi di, ouais, alé fé. Mi di, ou rapèl amoin, sé pa dan 1 èr d'tan ou dan in kar d'èr, ou la pi rien. Tout lé géri. Ébin, kosa lé pli méyèr ke sa ? Hein. Kosa lé méyèr ke sa ? Mé moin, mi di, kamarad ! Hein ? Ah, lé shien i rod pran mon lièv, la. Ah, bin non, li pran pa, li la fine ariv dan sashé laba, li pran pi, hein. Mé moin, mi di, parske dan la vi, la, tan k'ou fé lo bien, ou rékipèr lo bien. Hein. Kan ou fé lo mal, ou rékipèr lo mal. Moin, pou fé lo bien, moin néna zanfan, dé ti zanfan. In zour, zot va repran tout, si zot i vé. Mé zot sora éré, zot va konèt bonpé de shoz. Ébin, moin, mi di, fransman, dé sèrtin shoz, i pé pa livré a la télévizion. I fo ke lo moun lé sir plas pou diskité, pou montré, pou dir, i fé tèl shoz, tèl shoz. Ankor, si li gingn, la pèrsone i gingn fé. Si li gingn pa, bin, sa, sé in problèm de son koté. Épi, kan néna moun i vien oir aou, i vien par éspion. Hein. É apré, mi ariv konèt, mi dor, mi ariv konèt, par éspion. Néna in pé i vien oir aou, ou di, fé in afèr, apré, i kritik aou par dèrièr. Sa osi, sé mové. Sa, kan mi koné lo moun i fé zafèr konmsa la, kan ou téléfone amoin la, oui, moin pa la, ousa ou lé, moin Sin-Pièr, ousa ou lé, moin Sin-Pol, ousa ou lé, moin Sin-Benoi, zamé ou trouv amoin. Ah bon ? Ébin, moin lé konmsa. Moin lé fran an fas a pèrsone. Si néna in afèr pou dir aou, mi di aou. É tout lo moun i koné dé trik konmsa, va dir aou dé sèrtin prèv konmsa. Na troi ou lé pa èmé avèk demoun, ou lé détésté. Fo détèsté. Demoun i vé, la plipar demoun kréol isi, la. Si in étranzé i ariv dovan zot, fé kroi zot, sa pou noir pou blan, blan pou noir, zot i tonm dan le pano. Dan le pano. Mé ou, in kréol konm zot, ou di azot in afèr, na troi zot i kroi pa ou, kan zot lé bézé, trouv pi posibilité, zot la atèr, atèr, razé atèr. Ah bon ? La, zot i vien oir ou. Ébin, si mi di aou, an 2014, moin la zamé di sa. An 2014, moin té devré pas sur TF1 é TF2. TF2 ou TF3, moin té devré pas dési. 3 zour davans. Kan la vni oir moin, ma di, mésyé, lé tro tar. Tar, mi doi fé mon bagaz pou moin rant a La Rényon. La di, ma di, bin, li di, bin, mésyé Palmont, li di, bin, koman i fé alor ? Bin, sera pou la proshèn foi. La pran mon ladrès, tout. Mon nom, mon prénom, mon ladrès. La di, dé zan konm toi, i sera bezoin an Frans pou pas a la télévizion, pou fé konèt demoun dé zan, afin k'i fé in émision sur toi, in gran émision piblik, avèk dé zot pèrsone ki diz ke i koné dé sèrtin shoz, pou port la prèv. É moin té tou pré pou sa. Sa, moin té tou pré. Mé konm la pa réisi, bin, moin... Bin, omoin, ou la ni isi Kanal Austral. Kanal Austral, Kanal Austral, i sov amoin in ti pé. Voilà, lé bon. Mé, omoin, konmsa, sa i sov in pé d'moun, alor. Oui. Pou sa i vé bien kroir, sa i vé bien konprann. Sa i vé voir. Parske sa, sé la maladi par lé plant la, lé in ti pé, ou koné léfé plasebo, non ? Hein ? Ouais. Lé vré, sa, parske défoi, i fo vréman k'ou kroi pou èt géri, non ? Non, mèm si ou kroi pa. Mèm si ou kroi pa, mèm si ou, i marsh ? Non, dé sèrtin shoz, i fo néna in kroiyans, mé si kèlkin li na poin kroiyans, mé mi donn pa li. Ah bon ? Okin plant. Mé mi koné, moin, moin la soign amoin par lé plant. La, moin na pou 900 éro plant la fé vnir, lé par karton, na in pé pankor déboushé. Ah bon ? É sa, mi itiliz tou lé zour, in ti pé lot, in ti pé lot, in ti pé lot, in ti pé lot, in ti pé lot. Ouais. Mi koné dé produi pou dézintoksik le san. Oui. Mi koné dé produi pou pirifié le san. Mé kan ou di demoun al rodé, néna dé sèrtin magazin, pou moin, di amoin laboné avèk. É kan le produi i ariv, i kontak amoin, sé moin ki donn, i rézèrv pou moin, i donn, i vann pa lézot. Ah bon, alor. Ébin, bin, lé bon. Mésyé Palmont, nou va rès la parske la, nou, na lontan nou lé la, hein. Oui. Ébin, mésyé Jean-Claude, nou déroul in ti kou ansanm. Alé, nou déroul in ti kou ansanm. Mon gran kamarad Jean-Claude Coindin. Oui. Mèm si zot i kroi pa li, mé sé li i fé tout lémision pou moin. Moin, mi apèl Mésyé Palmont Yvon. É di in kou banna out téléfone, parske apré, i apèl amoin tou lé zour. Mon niméro téléfone, je redonne troisième fois. 06 92 77 80 50. Lé bon, alor. Oh, sèl ki kroi, lé bon, sèl ki kroi pa, tanpi. Lé bon. Mèrsi bien, nou artrouv, mésyé Palmont. Ouais, hein ? Bin, mèrsi. Alé, bon. Zot i pé téléfone amoin ziska 10 èr le soir, mi réponn azot, moin. Ou dor pa, non ? Mé gard télé. Ah, gard Kanal Austral. Gard Kanal Austral pou voir sèrtin shoz. Le samdi soir, mi dor sa ankor, moin. Lé bon, alor. Bin, nou artrouv alor, proshèn foi, hein ? Ok. Alé, au revoir. Alé, au revoir. Bye. Zoli sa, hein ? Hein ? Krèk de kok la, sa lé zoli, sa, té. Krèk de kok. Bin. É ou krèk de kok lé gro konmsa, hein ? Si ou vé, mi gard dé plan pou ou. Hein. Solman pou dir amoin kan ou vien. Lé bon, ma di aou. Ou téléfone amoin avan. Lé bon, mi téléfone aou. Apré sa, le plan, moin, sa, moin donn, moin mèt a kaz in boug. Hein. La, néna in bonpé. Gard sa, la grosèr, krèk de kok la, koman li lé gro. Gard sa, hein. Oh la la la. Krèk de kok. Lé pli zoli bann fanm ki pas a la télévizion laba avèk ou, dan lé zandroi, sé ki manzé. Makiyé. Ah, pa shé nou, shé nou makiy pa. Tout bann madam, pa shé nou makiy pa, zot. Bin. Bin, si zot i makiy pa bon, parske moin makiy pa, rogard la.